Ḥalima Sɛidi, am akken tuɣem tanumi yid-s, tettawi-d isefra. Tefki akka daɣ deg wuččiyen-agi n Leqbayel i d-nessewjad akka am yal tikkelt. Ihi ass-agi nerza-d ɣur-s beddemma, i wakken ad aɣ-d-tawi tabazint neɣ tikerracin neɣ tikerbabin, myal yiwen amek i sent-yeqqar. Azul fell-am a xalti Faḍma. Ɛeslama-nwen a yelli, mreḥba yes-wen, akken uɣeɣ yid-wen tanumi. S lferḥ i ken-id-ttmagareɣ mi ara d-tasem, tura nennum-iken. Ncallah ad Rebbi tenǧeḥ ɣef ccɣel-agi. Ncallah, ncallah ad d-tali teqbaylit-nneɣ, ad d-tali tmaziɣt, ad d-banen leɛwayed-nneɣ, ad d-tban tgemmi-nneɣ, ad tt-issinen yemdanen s umata. Tella yid-neɣ daɣen xalti-m ass-agi. Azul fell-am a xalti. Merḥba yes-sen. Ɛeggeḍ ciṭuḥ a xalti. Lḥemdullah mi d-rzan ass-a. Lḥemdullah mi ɣezzif leɛmer. Almi d-nelḥeq wass-a, ad neḥḍer i wayen lɛali, ad d-iban ṣṣut-nneɣ, ad d-iban leɛtab-nneɣ. D wayen i ɣ-tɛetteb Fransa, d wayen tabiɛ deg-neɣ. Fransa 7 snin, d nekkni d lḥerb, d nekkni d lfeqɛa, d tiyita, d trisiti. Anida ttnadin ɣef imjuhad, ttnadin ɣef la famille n yimjuhad, ttnadin ɣef tlawin-nsen. Nekkini surtout d tameṭṭut n umjahed, amjahed aqdim, atan mazal-it yella iɛac ar ass-a. Sblisayen-t, ur t-ṭṭifen ara, mbeɛd ttarran-d ar ɣur-i. Anga i yella, anga i yečča, ur s-yiwin amɛic. Tanemmirt a xalti, smekti-d kan s yisem-im. Isem-iw Ṭarrac Messaɛd. Messaɛd At Lherc, xalti. Tameṭṭut n Yidir Lḥusin. Akka, xalti Messaɛd At Lherc, akka. Akka. Tella yid-neɣ tbaḥant-agi, tamecṭuḥt, tafruxt-agi yellan yid-neɣ, isem-im a tabaḥant? Sɛidi Yasmin. Acḥal di Cadi. Waqila terriḍ ar jida-m, kemmin ar yaya-m, yak. Amek, acḥal di leɛmer-im a tabaḥant? 4 snin. Acu-tt tqendurt-im, umi tt-id-ixaḍen? Yaya Faḍma. Ih, tinna d acu-tt tmecṭuḥt-nni? D yaya-m i m-tt-imeslen? Tmettleḍ ɛni a xalti Faḍma, neɣ? Mesleɣ a yelli, ha-ten wigad-agi tura akka, yakk inu. D kemm i ten-imeslen? Nekk i ten-imeslen. Allah ibarek, yal aḍad s ṣṣenɛa akken qqaren. Ha, tamecṭuḥant-agi heddreɣ-as akka i teqcicin timecṭuḥanin ur ẓeṭṭent aya, yeɛni taqedduḥt. Tagi neqqar-as tabeckurt n zik, deg siɣi. Mačči am tigi n ireqmen akken tura, wigad-agi n zik. Tigi, tagi d tinijit, am tagi. Am tagi, tagi mecṭuḥet. Tagi mecṭuḥet ur yi-tettawi wara. Armi ssarɣeɣ-d ameqqran-agi. Ma d tagi inu. Kemm i tt-imeslen? Nekk i tt-imeslen, ha-tt. Nettak-itt ula ɣer lmeɛreḍ, ha-tt a Sɛidi anga ires. Allah ibarek. Ula lmeɛreḍ ad tt-nefk. Ha-t-i wigad-agi akk d iɣid iqebḥen. Wagi xalti-agi, wagi xalti, nhegga-t-id ad nesmir ɣur-s lqut mi yewjed. Tijeɣlin-agi, akken i ten-uɣeḍ yid-i tanumi. N baba-m. Nennum-itent tura. D anǧar, nennum-itent, mi anga nexdem lmeɛreḍ ad tent-id-nawi. Yeɛdel sselɛa-agi am tin n tura, tettɛemmiren, meɛna netta d asɣar. Yesɛa iflu, teẓriḍ ur t-id-tikkelt-agi ur t-neḥlaǧ ara. Ha-ten-i ha yelli, dduzan akk i d asɣar. I d-nessers aɣerbal-agi n baba, ad t-yerḥem Rebbi. Aɣerbal uɣeggad. D aɣeggad, yak, a xalti Faḍma? D aɣeggad. Tura nessafay deg win n wuzzal. Wagi qqaren-as aɣerbal uɣeggad. Seg zik, ur yesɛi wara ṣṣdad. Ur yesɛi wara ṣṣdad. Lameɛna seksu-is yettɛettib. Yewɛer. Yewɛer ur d-yettader ara. D acu yesɛa ara ṣṣdad d lɛali? Yesɛa ara ṣṣdad. Ma d seksu-is yettɛettib. Asmi ara d-yeffeɣ am akken d iɛedda d. Ha-t-a hay. Tanemmirt, ata tcebḥeḍ-aɣ-d ass-agi s tqendurt-agi, acki-tt, a xalti Faḍma. Cebḥeɣ ulac ma yella ddunit-im, tagi neqqar-as taqendurt n leḥwaǧeb. Zik-nni-agi d taqendurt n zik, tagi mi ara s-terr teslit zik, yani yelli-s umerkanti i tt-yettarran. Akka. Xaṭer zik d lḥif, ur sɛin ara medden aceṭṭiḍ, ur sɛin ara asmi ara teddu teslit, mi ara teddu teslit ad truḥ s axxam-is, ma tesɛi imawlan lɛali, ad s-cebbḥen, ad s-rren tajmilt, ad s-rren akadu lɛali, d tagi i s-ttaken imawlan-is. Ha-t-a hay. I wagi a xalti Faḍma, amek i s-neqqaren? Iqunǧɛen neɣ? Wagi mačči, wagi, nekkini mačči d wigad-agi d iqunǧɛen, iqunǧɛen s wass-nsen. Ayen xeddmeɣ akken akka. Txeddmeḍ-ten wigad-nni, yak, ad ɣ-d-sekneḍ yiwwas. Xeddmeɣ qrenfel, xeddmeɣ s wass-nsen, ur ten-id-griɣ ara. Wigi ttcabin kan ihi. Wigad-agi ttcabin kan. Kelxen-iyi. Cebbḥeɣ-tent kan d ccbaḥa, akka i xeddmeɣ wigad-nni. Yettban d teqbaylit. Isemma ala n teqbaylit. I wagi d lbiɛ, neɣ? D ifassen-iw i t-ixedmen, d tiɛeqqucin. Ula d wagi d kemmini? D nekk i t-yessnen. Allah ibarek. D tiɛeqqucin, ssniɣ-tent, ssufɣeɣ-tent-id am akken d winna. Bac i tlawin ur nebɣi wara ad qqnent igad-nni, ad cebḥent s wagi. S wagi akka. Voilà. Akked tfunart-agi lɛali tettak-d daɣen ṣṣifa. Tagi neqqar-as timeḥremt n zzit ajdid, i qqaren s zik. Timeḥremt n zzit ajdid. Akka. Tesɛa azegzaw d ifer, azeggaɣ-nni d amuṛeǧ, awraɣ-nni d zzit. Zzit mi d-irẓmi ad d-iffeɣ d awraɣ. I wagi amek i s-qqaren win isersen? Tagi tafzimt. Tafzimt. Tagi tafzimt, wagi abruc. Tagi daɣen d tafzimt, nettɛelliq, tettɛelleq, tagi mačči n tuqqna. tesɛa amsag. Tacki-tt llebsa n Leqbayel, a xalti Faḍma, terna-yam-d lhiba d sser d Akka, aql-aɣ tura nḍeɛf akk neɛya, ma d asmi nesɛa aksum, nesɛa d awad-nneɣ xalti, ur ɣ-ṭṭifen ara medden, ma d tura meqqrit, normal, normal akken. Ala, ula tura mazal, mazal sser, mazal akka, tura kan i yelha, tura i d lweqt-is. Tura i d lweqt-is. Ihi, ad nebdu tabazint-nneɣ, xalti Faḍma. Akka tettwalim aql-aɣ di tebḥirt, ulac axir n tili, ata ttjur dagi, akka tella yid-neɣ daɣen temɣart n lbaraka, s yir ticki ad aɣ-d-teḥku ayen tesɛedda. Yeččur wul-im, a xalti? Yeččur wul-iw, a yelli. Ur yeččur, d azmert ulac. Deg yiḍ kan i ttmektayeɣ weḥd-i. Akka. Tura axaṭer deg wass, ulac win umi t-id-ḥkuɣ ad sen-yefhem. Ad bduɣ akka lehdur, s yiwen neɣ sin ad bdunt lehdur gar-asent ad beddlent akkagi. Yettɣaḍ-ikem lḥal umbeɛd? Ur iɣaḍ ara lḥal. Mi lǧil-agi mačči di lweqt-nni i yella, ma d tameṭṭut yellan annect-iw di lweqt-iw. Ad tesmuzget, ad s-d-ḥkuɣ acu iɛeddan fell-i, nettat ad d-teḥku. Nemsefham. Lǧil n tura ur ẓrint ara lgirra-agi, ɛudden lfilm-nni kan n tilivizyu. Akka. Lǧil-agi d ahwawi, iḥemmel ad iḥewwes. D aya. Qqimet-d yid-neɣ ihi daɣen ad nesteqsi xalti Faḍma d acu teggar akk i tbazint-agi neɣ tikerbabin neɣ tikerracin n yal yiwen anda i sent-yeqqar. Lebṣel-nni d-nekkes akken. Lebṣel-nni d-nekkes akken zik, ha-t-a. Wagi d tamehrast n zik, ha-t-a akka i ttezzent ifelfel. Sɛint ara aṛubu. Wagi greɣ tiɛeqqayin n ticcert, ha-t-a. Rniɣ-as cwiṭ n tmiṭuct n tɛeqqayt, rniɣ zzit uzemmur tijɣelt, rniɣ ifelfel azeggaɣ, xelṭeɣ-ten, ad ten-neɛdel ar dihinna. Akka. Ha-t-a a yelli. I dinna d acu i tessɛedleḍ d lbaṭaṭa akked lebṣel? Dagi d lbaṭaṭa d lebṣel. D aya, d ticcert. Akka. Ha-t-a. Ha-t-a. Ha-t-a a yelli. Ha-t-a. Di tbijit, tinna d tabijit. Uɣen tanumi yid-neɣ tura s tbijit-agi akk i tessewwayem. Ha-t-a. Ad s-nernu kan akka cwiya n lmelḥ i tin xalti. Cwiṭ kan, xaṭer imelleḥ yagi. Ya tura ad neɛdel, ad ssifeɣ cwiṭ n tewzit, ad s-neɛdel, ad nerẓ timellalin. D acu ad txedmeḍ tura, xalti Faḍma? Tura ad ssifeɣ a yelli tawzit-agi. Ha-t-a hakkagi, ma yella uxeclaw-nneɣ. Akken ad nerwi timellalin. Ha-t-a. Awren ur nifaf leɛǧeb ad t-yaf. Wagi d aɣerbal uɣeggwal. Qqaren am zik, i tmeṭṭut yeggan war tessaf, tedma ɣef leɛǧeb ad taf. Voilà. Wagi atan yifaf, tṭebɛeḍ. D acu nniḍen ad s-txedmeḍ? Tura ad nerṣa timellalin ar dagi. Acḥal ad txedmeḍ? À peu près, akken m-yeɛjeb. Akken tesɛiḍ tawacult. Tebɣiḍ ad tḥiwleḍ, tebɣiḍ ad tesneqseḍ. Tebɣiḍ ad tesneqseḍ. I kemm acḥal ara txedmeḍ? Ass-agi tura mecṭuḥet cwiṭ cukkeɣ. Ad yerna ad xedmeɣ xemsa. Xemsa, akka. D aya tettawi? D aya ara tawi. Ha-t-a. Xemsa. Bismillah. Yerra-tent i lxaṭer tigal-agi. Acki-ten waldi berra. Ilaq yiwwas ad nali s adrar ad nesseww dinna, ɣef yesɣaren, ɣef, ncallah. Rebbi, yeḥyu Rebbi. Ncallah ya Rebbi. Ig Rebbi ayen tebɣiḍ a yelli yeqḍa. Ncallah. Wellah ar tufa-kem teqbaylit a xalti Faḍma, tura i d lweqt-im akken ṭen. Ncallah ya Rebbi. Isefra, llebsa lɛali n Leqbayel. Lukan ad nemmekti d awal-agi n d-tenna xalti, lukan ad nemmekti akk ayen iɛeddan, ur tettafeḍ ara akk annect-agi, ur tezmireḍ ara ad tleḥqeḍ annect-agi. D winna. Ad newwet kan akka lḥaḍer. Ciṭ n lemleḥ. Wagi d cwiṭ n lemleḥ. Ad yimliḥ. Ad yimliḥ. Ur nreggu ara timellalin zik, ad terbiḍ akken tura, akka, ad greḍ direct awren. Walu, ṣafi ur tregwiḍ ara. Ad greḍ direct awren. Ha-t-a. Cwiṭ n zzit. Kan akka cwiṭ n zzit. Zzit n uzemmur neɣ? Uzemmur. Ha-t-a uzemmur. Cwiṭ kan. Wagi uzemmur, nniɣ-as sliɣ i lehwa tekkat, teccercur d imezyaden, nekk aql-i la ttxemmimeɣ, ttheggiɣ-d imeslayen, akken ad xedmeɣ asefru, win ara iɛejben medden, win s-yeslan ar d as-yecfu, ad s-yesfeḍ imeṭṭawen, wi ixedmen lxir yettuɣal, muqlet ɣer Rebbi ɛzizen, di dqiqa iḍleq-d i lxir-is, kkren akk iḥemmalen, yerra-yas lxir i uzemmur, ččuren akk ibeḥbuḥen, ncallah qabel ad yaru kter, ad neččar iqenṭaren, ad nejmeɛ lxir s axxam, ad nefk leɛcur i medden, wi ḥussen ad yessu tijɣelt, ad yecfu i imuḍinen, ad wagi d zzit n tzemmurt ma yella wer tessinen, wagi d zzit uzemmur, yak akka i d as-qqaren. Am yeɛfu Rebbi, a xalti Faḍma, ata tsellem-d izamaren, atan daɣen dagi, aql-aɣ di tebḥirt, ttɛeddin-d syagi izamaren. Akka tudert n uqbayli, s wayagi tecbeḥ, abeḥri tili. Abeḥri tili. Tura ad tt-terwiḍ cwiṭ? Ad tt-rwiɣ cwiṭ akken ad temmeḍ aman tewzit-agi. Ad tt-nger imiren. D aya i tesɛa? D aya i tesɛa. Cwiṭ n tewzit, timellalin, cwiṭ n lemleḥ. Lemleḥ. Zzit tenniḍ tiqit. Kan akka kan, akk kan xeddment s zik, ur ttḥawalent ara akk msakit, ulac, fiḥel lexfif-nni. Fiḥel. Fiḥel lexfif. Zik xeddment i nnefsa, xalti Faḍma? Nnefsa umi tt-txeddmem aṭas? Nnefsa ad ččen akk lwacul. Meɛna nnefsa, ferḥen, ilul ṭṭufan, ad tečč yemma-s, ad ččen at wexxam. Ma yella lxir, ḥaca ma ulac. Ttḥaren ad d-terbu tmeṭṭut ad ččen irkelli. Nnefsa, ḥaren ad d-terbu nnefsa, ḥaren ad terbu tfunast ad ččen adɣes. Ad fken tunṭict i lǧiran. Hada. Hada. Hada yelli. Tura ad neɛdel kan akka lwesma, akken xeddment s zik. Ayagi. Nayiḍ-as izzuzunen, izzuzunen. Zuzen-iyi a mmi ad yeṭṭes. War t-issaɣ, ur t-ifellu, ur t-ifellu. Ɣas lxir deg wul-ines. Imeṭṭawen ara iru, ad ten-iru uɛdaw-ines. Tanemmirt. Am yeɛfu Rebbi a xalti Faḍma. Am yeɛfu Rebbi. Ad yeṭṭes. Wagi n ṣṣebyan-nni, umi neɛdel akken d iqerbabin, akken ad yeṭṭes di dduḥ. Am yeɛfu Rebbi. Ad tsegreḍ ihi tura, xalti Faḍma? Tura ili ad s-nker, hata. Ana akka cwiṭ cwiṭ. Bismillah. Afurnu ilaq ad yenqes akk, amer ad tefsi, yak? Yenqes, yenqes, hata. Yenqes, ala yettma wigad d-isellen, wigad i ɣ-d-yettwalin, ilaq ad tenqes mliḥ. Lḥaǧa-yagi i teqqim ẓẓayet a yelli. S ttawil, ɣas tenqes-as lɛafya, ad tettawel. D winna, ilaq ad tenqes mliḥ. Ad tenqes mliḥ. Ad teɛmireḍ kan akken ciṭ ciṭ ad tt-tegreḍ. Hata, hata. Alkul tɛemreḍ, a xalti Faḍma, s tejɣelt-agi n wesɣar, neɣ? Ad teffeɣ čičtaḥan, neɣ maɛlic? Maɛlic. Hata, hata ma ɣawel, hata. Hata. Akken, muqel ziɣ amek tecbeḥ, ula tecbeḥ, tecbeḥ akken. Tagi ad teffeɣ bninet. Teshel ziɣ, a xalti Faḍma. Ha? Teshel, yak? Teshel, yeɛni, ur tettaṭṭaf ara yerna lweqt, ur tettaṭṭaf ara. Teṭṭef lweqt, teṭṭef, hata dqiqa. Ur tesɛi la aksum, la walu. Ulac d acu ara kem-iṭṭfen. Ulac iɣes ad yebɛer i tiwwit, ulac. Ulac. Cwiṭ n lebṣel, tmiṭuct, tbaṭaṭat. Ad sedhunt nnefs meskint, ad tefk ayefki i warraw-is. D akellex i ttkellixent, a xalti Faḍma. Normalement, d lqut yelhan, yesɛa timellalin, yesɛa timellalin, yesɛa. Akka, yesɛa timellalin. Déjà, ayen ad d-kkseḍ akken si tebḥirt, yelha. Yelha. Tamellalt atan teqqar am akken teččiḍ aksum. D ṣṣeḥ. D nwal yelha yakk d lqut-a. Bnin, ur yesɛi ara aṭas n zzit, ur yesɛi ara. Ur yesɛi ara zzit, ur yesɛi ara. Akka, mačči d lqelyan. Akka, s leɛqel, s leɛqel, s leɛqel, ad tewwa cemma cemma, xlaṣ. Akka. Qqimet-d yid-neɣ di leɛḍil ad teww tbazint-agi, ad tt-id-twalim. Akka tettwalim, tewwa-d tbazint-nneɣ, neɣ takerract, neɣ tikerbabin, myal yiwen i s-yeqqar amek i s-yeqqar, tefka-d ṣṣifa lɛali. Tessers-as-d xalti Faḍma tifelfelt-agi tazeggaɣt i ccbaḥa. Tura ad s-texdem ciṭuḥ lkesber, yak akka, xalti Faḍma? Wagi, lkesber kan akka d ccbaḥa, d rriḥa. Rriḥa. Win yebɣan ad yečč wayeḍ, atan deg idis, ata. Ad nessers kan akka d ccbaḥa. Ccbaḥa, akka. Anwa iɛerḍen tura ad ɣ-d-yini ma bninet? D tamɣart n lbaraka, d xalti ara iɛerḍen. Bismillah. Amacki-s lɛali-s. Akka, ṣaḥit a xalti. Ur kem-icekkren amek akken, a tislit dima ḥḍer xalti. D acu i am-ttaken a xalti Faḍma? A tislit dima teḥḍer xalti. Ulac yemma teḥḍer xalti. Meɛna tefka-d rriḥa lɛali d tidet, iban-d lɛali. Meɛna tura xalti-agi, a wen-d-iniɣ, a wen-fell-as wawal. D rriḥa n yemma ara tigi ɣ-d-yeqqimen, bɣiɣ ad s-nɛmel akka cwiṭ n ṭṭiq lɛali, ad tt-id-nfekker, lmut w lḥayat skud telli, meqqret tura d tamɣart, ǧǧan-aɣ akk lexwur, ǧǧan-aɣ imawlan, neqqim tura mi buqalin, bɣiɣ ad ṭṭfeɣ souvenir xalti, deg umḍiq n yemma. Yemma ur tt-ṭṭifeɣ ara, ur tt-rḍiɣ ara, truḥ meẓẓiyet. Tura teqqim-aɣ-d tagi d rriḥa, ilaq ad tt-nessiɛez. Ncallah, s teɣzi leɛmer-is, ncallah. Akka, ncallah ad tili. Yasmin, in-asen bye bye, wigi d-ismuqen, ar tufat, in-asen. Bye bye. Ini-as ḥemmleɣ-ken, ini-as ḥemmleɣ-ken aṭas, aṭas, ini-as. Tḥemmleḍ-ten aṭas, aṭas. Lɛali-tt lmakla n yaya-m? Ih, d lɛali. Lɛali-tt? I wagi d ayefki neɣ d iɣi, a xalti Faḍma? Wagi, a yelli, d ayefki n taɣaṭ. Yettili d iɣi, yella d ayefki. Tura, awacimi drus, ulac tageccult am zik, nsers-it-id, maɛlic, ɣas mačči d iɣi. Meɛna n lmal, n taɣaṭ. N taɣaṭ, yettunefk-awen-d neɣ deg uxxam, neɣ? Akka am arrac n tura ur tetten ara azzug wala, ad ččen wagi. Yerna d ddwa ayefki n taɣaṭ. Yerna d ddwa d ayefki n taɣaṭ, ṭṭebba i t-id-iqqaren d ddwa. Ha-t-an ittekki, wellah lɛaḍim ar n taɣaṭ n ṣṣeḥ. Yettunefk-awen-d neɣ deg uxxam? Yettunefk-d, d Suhila i yi-t-id-ifkan. Anta Suhila? Océana Merlin? Tinna. Nekk ssneɣ-tt Océana Merlin, ad ssiwḍeɣ azul d aḥmayan syagi, ncallah ad tili tsell-aɣ-d. Tura tekfa tedwilt-nneɣ, ay acki-t akka mi ara d-nemlil akka, timɣarin n lbaraka akked d ibaḥanen-agi imeẓyanen, newweḍ-d ɣer taggara n tedwilt-nneɣ. Ad zwireɣ di temɣart-agi lbaraka d-yellan yid-neɣ ass-agi, d acu-t wawal n taggara ara tefkeḍ akk i wigad i ɣ-d-yettwalin? Ad fkeɣ awal-iw n taggara, ad t-id-fkeɣ, ṣṣbeḥ lxir fell-awen. Azul, anida ma tellam, taɣerbit tacerqit, i warraw-iw i yellan di Lkanada, d warraw-nsen, tilawin-nsen, i wigad yellan di Fransa, i wigad i yi-ssnen, i wigad i yi-d-yettsuɛun. Ad sen-fkeɣ sslam d ameqqran. Ad ig Ṛebbi, ncallah, yekkes lhemm-agi i ɣ-iferqen akka-yi, ur nettemyerzu ara fi had ssaɛa. Ad iserreḥ Ṛebbi i tewwurt ar sidi. Ṛebbi ad yekkes lehlak-agi, ad d-terzum ɣur-neɣ, ad nefreḥ yes-wen, skud ur nemmut ad aɣ-d-tafem. Ṣaḥit, a xalti. Acu mi akken mmi atan wara ttalaḍ? Rebɛa. Ass-a, at rebɛa tɣemmar n ddunit. Ṣaḥit, akka i sen-ttakeɣ ddeɛwat n lxir. Qqareɣ-as ad yekfu Ṛebbi lehlak-agi d-yusan akkagi, gemmaḍ-in, gemmaḍ-a, anida ma llan leɛbad merra akken ma llan. Akka, tanemmirt, xalti, xalti Faḍma, newweḍ-d ar taggara, tanemmirt-im ɣef leqdic-agi abaḥan. D acu-t wawal n taggara ara ɣ-d-tefkeḍ? Ad wen-iniɣ mreḥba yes-wen imi d-tusam ɣur-neɣ, aql-i s lferḥ d ameqqran akken i d-ttmagareɣ kul mi ara d-taseḍ. Ad sɛeddiɣ sslam i wula nekkini, sɛiɣ mmi di lɣerba. Ad sellmeɣ ɣef mmi hat di Fransa laɣa. Ad sellmeɣ ɣef Lwiza, ɣef weltma d warraw-is. Muqel ar wigi ɣ-d-yettwalin akka, xalti Faḍma. Ad sellmeɣ ɣef mmi di Fransa, ɣef weltma d warraw-is, ɣef Ɛumar d yessi-s, Farida d yessi-s di Kanada. Akk kra yellan d aɣrib, kra i ɣ-yettilin, ama d ɣef Bexxi, ɣef Bexxi xalti, ha-tt d taɣribt tamecṭuḥt di Fransa. Ncallah ad yekkes lehlak-agi d-tenna akka xalti, ad temlil tasa d way turew. Ad nemlil irkelli, ad ɣ-yekkes merra ttcaɣil-agi nesɛa akka, ad ɣ-kksen iɣeblan. Ncallah, ig Ṛebbi ad nettemẓer deg wussan lɛali. Ig Ṛebbi lhemm yeɛya. Akka, tanemmirt. Kra ɣ-d-yettwalin merra, fkiɣ-asen azul d aḥmayan. Amin. Rebɛa tɣemmar n ddunit. Tanemmirt. Ad rnuɣ sellmeɣ ɣef wigad-agi i yettuɣten. Maɛlic, maɛlic, atan tessal-d akk fell-awen, maɛlic. Lwiza, Farida, Bexxi. Ula d nekkini aql-i sellimeɣ fell-akent. Tura mi tellina d arraw. Xalti kem-id-walin. Tura d arraw-iw, tura d nnuba-nkent kennemti. Farida, Lwiza, Ɛumar. Ɛumar, Bexxi. Ad ig Ṛebbi ncallah nemlal di ddunit, mačči kan alma d laxert. Ad ig Ṛebbi tusam-d mi lliɣ ad nemyuɛu, ad nekkes aynat-agi, lɣerba-agi i ɣ-iferqen akkagi. S lehlak-agi, ad ikkes Ṛebbi lehlak-agi, ad ikkes Ṛebbi lehlak-agi. Ad ig Ṛebbi tufam-aɣ-d d imuddiren, kunwi ad d-tasem ad tferḥem yes-neɣ, nekkni ad nefreḥ yes-wen. Aql-aɣ ara nettraǧu, ncallah, les vacances-agi, laɣma ad nemlil, ncallah, s Ṛebbi d lmalayek. Ncallah, ya Ṛebbi. Ihi, newweḍ-d ɣer taggara n tedwilt-nneɣ. Init-asen ziɣ ay imecṭaḥ, init-asen ar tufat. Aha. Ini-as nḥemmel-iken, xemmas akin, ini-as nḥemmel-iken aṭas, aṭas. Slilu, a yelli, slilu, slilu. Slilu. Slilu ziɣ, slilu cwiṭ. Slilu, ṣṣeḥḥa. Akken tessen, aha kan a mmi, aha kan nekk yid-m, ula nekk axemmeɣ. Tɛeddez tmecṭuḥt-agi tabaḥant. Ad d-asen iɣriben ad neslilu. Ncallah. Ncallah. Ɛmer, ini-asen ar tufat. Ma yella teɛǧeb-awen tedwilt n wass-agi, ur tettut ara tekkit ɣef j'aime, tkumuntim, tezzuzrem-tt i wakken ad tt-walin wiyaḍ. Tanemmirt kenwi d-yeqqimen yid-neɣ di rebɛa n tɣemmar n ddunit. Ar tufat ma yebɣa uḥnin.